Hanzalah sidroe sahabat Rasulullah. Bak siuroe, geuteubiet dari rumoh, geusurak droe, geumusu bibit raya sidroe. Nafaqa Hanzalah, nafaqa Hanzalah, ka munafék Hanzalah nyoe, keudroe geukheun. Munafék Hanzalah nyoe. Keudroe geudeungoe lé sahabat laén. Lé Abu Bakar, deungoe lé Abu Bakar, lé Saidina Umar. Ya, pakon Hanzalah? Munafék Hanzalah nyoe, hai Abu Bakar. Munafék Hanzalah nyoe. Pakon keu meunan? Hana, ka munafék lôn. Karena dalam Quran, ya, untuk ureuëng munafék. Dudoe pakat jak beujat tajak bak Nabi. Jak tu bak Nabi, geumé keudeh bak Rasulullah. Dan nyang pakon Hanzalah, "Ya Rasulullah, lôn ka munafék, ya Rasulullah." "Pakon munafék?" gata. "Meunoe na, Rasulullah. Watée ikeue droeneuh, watée lôn duek sajan droeneuh, Rasulullah, dan neubi ileumé, neubi naseuhat teuntang syeuruga nyan ikeue mata lôn. Nuraka nyan ikeue mata lôn. Beurangkaban lôn tem leupah seumangat untuk peubuet ibadat. Leupah seumangat nyoe han lé kiban cara sagai han peubuet desya lé. Nyoe teutap beutamong lam syeuruga nyan. Beurangkaban geutem. Seumangat wéh." Nyoe keumeunurot Rasulullah, ilôn watée lôn duek ikeue droeneuh. Watée lôn woe u rumoh, meurumpok ngon awai rumoh, meurumpok ngon aneuk miet, ipeugah nyoe, ipeugah jéh, ka tuwoe tapeunoh. Hai peugah idéh hana breueh, hana nyoe, hana jéh, ureuëng jéh ka na nyoe, tanyoe tan. Dawa lé idéh rumoh. Itanyoe teungoh tapike keu nuraka keu syeuruga, jih teungoh ipike gorden barô. Moto barô, jih barô. Lakée OD keu nyan inoe. Dawa lé idéh rumoh. Pokok jih keu nuraka keu syeuruga bunoe ka hana seumangat lé. Ka gada seumangat. Teuh droe ho ka seumangat wai. Toh lalo uroh keu kehidupan rumah tangga dan sebagainya. Ka hana saban lagée idéh bunoe masa ngon Nabi. Berarti lôn ka munafék nyoe. Han saban lé rasa seumangat. Pokon até lôn nyoe ngon lahé han saban lé. Ka timoh rasa bosan, ka gadôh seumangat. Mandudoe peugah, "Hai Hanzalah, andai jih gata 24 jeuem saban-saban sabe seumangat teuh, han patah-patah, han rhot-rhot seumangat. Lagée keu lôn sabe watée meulikot ngon lôn, nyan na malaikat geutreun ngon meuhadôsa gata." Beukira ju makhluk aneh. Hai meunyoe malaikat wajar han reuloh-reuloh seumangat geuh, hana nafsu geuh, hana selera sapeue. Itanyoe hék that bak tapeutimang nafsu. Selera, godaan macam-macam tu. Ha, maka naik turun itu biasa. Tapi bék turun terus. Ya kan, watée tren hai ék lé, hai na hai tapike. Lagée tatôb layang lam kubang rhot keudeh, han jeuet tatôb. Taiwék keudeh lam kubang. Naik turun tu biasa. Tapi watée turun, naikkan lagi. Ha, peuék tapi cara peuék jih nyang keu bék itreun-treun, bék that lameu'en lam kubang, bék that layang binéh kubang, rhot lam kubang tu. Dia pergaulan jaga. Meu'en binéh kubang. Nyang rhot layang lam kubang hana tu'oh peuék lé. Bulut ka bulut layang. Ha. Lheueh nyan watée ka jéh-jéh ka kureueng-kureueng, update lom, jak cai lom. Bék tuwoe-tuwoe cai. Man meunyoe kayém tacai kon peunoh sabe baterai. Man meunyoe geutanyoe kira-kira baterai suak nyan ka geucai sabe-sabe. Sidroe ka abéh, si A hana tacas lagée son, jilom ka deuh bateri. Nyan pih cas sabe-sabe kiban tapeugét man bateri ka suwang. Meunan bateri gét bacut, trép item cut. Bateri mantong gét. Man pakon bunoe beuklam ka gét, uroe ka gét sa ilom bateri suwak. Suwak bateri. Jadi bak jaga tanyoe nyoe. Jadi jaga seumangat khauf dan raja. Ha. Maka tanyoe harus salah satu sering-seringlah jak cai. Ya, bak teumpat-teumpat ureuëng naseuhat. Tak deungoe naseuhat nyan. Watée na masalah, tajak kalon ureuëng nyang gét-gét. Tajak, takunjong ureuëng nyan. Di taeu droe ka reuloh taju-aju, nyan taeu ureuëng nyang taat, takalon keuhidupan ureuëng nyan. Ha. Malah kadang-kadang takalon orangnya cukup baik. Tapi kehidupan dunia geuhnyan terpuruk, tetapi cukup bersemangat. Nyan takalon ureuëng meunan. Sehingga teuh hana alasan. Hana alasan nyoe, alasan jih. Ha. Maka lam agama berkata, "Ad-dinun nasihah." Agama nyoe harus selalu nasihat menasihati. Ha. Ibarat jih, kondisi seumangat tanyoe nyoe lagée bak kayée. Bak kayée nyoe butuh pupuk, butuh ié. Meunyoe jih tho hana ié nyang iseurab lé ukeue, hana pupuk, nyan maté bak kayée nyan dudoe. Duroh ôn, duroh cabeueng. Até tanyoe keu nyan cit. Meunyoe tanyoe hana soe naseuhati teuh, nyan hana meupo sinyak reuloh teuh. Maka harus selalu jaga berada dalam lingkungan yang baik kalau ingin baik. Hati-hati, jauhi lingkungan yang buruk. Hana tarasa reuloh teuh. Ha. Maka hideh geupeugét teuh, lam kitab geupeugét bab uzlah dan bab mukhalatah untuk penyelamatan masa depan. Ha, kapan kita harus bergabung dengan manusia? Kapan kita harus pisahkan diri, jauhi dengan manusia? Dengan kelompok teuh tanyoe harus bergabung, dengan kelompok teuh harus tanyoe jauhi. Nyan mandum-mandum konsep kesuksesan dan penyelamatan. Ha. Nyan tanyoe meusti nyoe taduek. Nyoe keuh tapeugah bab seumangat. Ci pareksa, na seumangat hawa keu syeuruga. Dan yo keu maté. Nyan tanyong bak droe maté. Nyang na dia susah, oi, si jih na pèng kedan. Ya keu ya, ya, ya lah ulèe. Di jih ka, di jih ka hana moho, hana moho, ka iro kan mantong hana moho saho. Padahai tapeuriksa mandua hana siap maté. Atra nyang ka geupeurunoe lam agama nyoe seubeuna jih nyoe konsep nyang paleng membuat até teunang dan bahagia. Meunyoe ka tarasa, meunyoe ka tateumé tarasa, pasti meunyeusal teuh seandai jih hana tateumé rasa. Maka oleh karena nyan, anggaplah meunyoe apabila geutanyoe tidak punya rasa takut dan semangat untuk sukses abadi, takut jadi penghuni neraka, takut azab kubur, ingin selamat dari azab dari kuburan, ingin menjadi penghuni syurga, meunyoe nyan kuat dan jih teumakot, maka barô geutanyoe mampu bergerak. Ha, mampu bersikap, jauhi dosa dan semangat beramal. Meunyoe kana semangat beramal, kana semangat jauhi dosa, nyan hinan mulai tadapati nilai udeb nyoe barô bermakna. Inan troklah keuteunangan dan keubahgiaan.